Mombyrýgui niko aju, ahendu gallo sapukái, ajeahe'óta mante querido, che korasõ ko no aguantái. Ajeahe'óta mante querido, che korasõ ko no aguantái. Adiós lucerito alba, adiós lucero porã, porque nde ningo repytáma otraite rembigosarã. Adiós lucerito alba, adiós lucero porã. Esa. ¡Viva Paraguay! ¡Viva! ¡Viva! Ascribí ndéve una carta ha nde nerekontestái, rerekógui otro amante chehegui nderesarái. Rerekógui otro amante chehegui nderesarái. Adiós lucerito alba, adiós lucero porã, porque nde ningo repytáma otraite remigosarã. Adiós lucerito alba, adiós lucero porã. Ya que se lo mitad. Ha upe upe ne amante ne conseguítarõ katuete ejopymi la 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 ha ne mandu'a anga che rehe. Ejopymi la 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 ha ne mandu'a anga che rehe. Adiós lucerito alba, adiós lucero porã, porque nde ningo repytáma otraite remigosarã. Adiós lucerito alba, adiós lucero porã. Ya, que se. Última vuelta. Con esta canción también le saludo a don Neneco Benítez y familia. Ya, que. El día que llama nota y putrice la campana, porque se ningo llama hasta la tumba y de mi alma. Porque se ningo llama hasta la tumba y de mi alma. Adiós lucerito alba, adiós lucero porã, porque nde ningo repytáma otraite remigosarã. Adiós lucerito alba, adiós lucero porã.